Hayi bafethu ndiyabona xa kuyile genge yona. Hayi mina bendingeke ndilunge. Kweso sikolo bendiyawuphuma ngebreak ngaphinde ndibuye ndiyanixelela. Ndihleli nje ndiyadifenda ndiyafika. Hayi bendiyandilunge. Siseselapha kulo mcimbi lona ne. So izolo ongizwe mchunu bebele kwimatch ethile ke xa ke suka apho watsho wathi hayi uyaleqisa ingathi bokuthiwe kumele into yoba ayozihanda over emapoliseni. Hayi ke wabalekela khona ke esuka kulaa match le yamarashiya. Hayi imatch yayizolo bafethu buke yamarashiya. While sisathetha ngomcimbi wayo imatch hle bafethu I'm very proud to confirm into yoba even iLimpopo bafethu in as much as siyazi into yoba kunabantu noba bafuna ukuvala iminyango nje into yoba kungangeneki bafethu abantu baseLimpopo bathe thina singama-South Africans baphuma. Imatch ibikhona izolo eLimpopo, it was a success bafethu. I am very proud to confirm into yoba abantu baseLimpopo bathe nje ningasifaki nje thina kwinto ezabe isikhipha nje kuma-South Africans. Thina siyingxenye yama-South Africans. Salute. Sibuye kule nto esikuyo. So ufikile ke ungizwe police station. Hayi ke kwavela into entsha into yoba ingathi uMalema sekefuna into yoba ungizwe achargwe further for i-contempt and ngoku ingathi ufuna into ephaa kobuma 6 months. Ithi into yakhona ingathi uxolo lukangizwe akalamkeli belingekho genuine. Ndiyithethe kwa last week ke mna lando ndathi mna yintoni into engathi mna ndizicile into yoba mna ndibhadlile ndibe ndihamba ndidimandana noxolo ebantwini bazi into yoba abekho sorry. Why would I demand sorry from somebody that I know that is not apologetic? Nonetheless, hayi ke ikhona into enjalo siyena uthe nje ngathi akalamkela uxolo lwakhona ingathi sekefuna into ephaa ko-6 months. So ungizwe uzayo appear if not mistaken speaking under correction ukhona into ozanicorrecta kwi-comment section. I think nge-17 uzayo appear phaa sharp ke and ngaphezulu at least ungizwe unegqwetha right now. Sibuye ke ngoku mos uMalema ubambise unto ungizwe ngungizwe mvule nanku ungizwe umsekhoti wasa uMusa Khawule. Hayi bafethu noMusa Khawule uxolisile ekaMusa Khawule ke apology ndiyayithanda ngoba inento ethi though ndingazuyibiza exactly like that but it's more of sorry baby ne so into ngathi njalo nje uzezijoke kodwa naye okay. And then ke ngoku the third person uba ngiyakhumbula naye obeke ebhekwe ecourt nguMalema nguKenny Kunene. Nizayikhumbula uKenny Kunene wayekwi-podcast ne eka-MacG. Hayi ke kulapho naye wathetha izinto ayezithetha ngoMalema uMalema into yoba sekuyamangala uba sekuhambe eba nesibindi sokubiza abanye abantu njengoba bangamabhantinti elibhantinti enaqala ngoba naye uconvictiwe nje yonke loo nto le waba nento ethi wayesemmangazayo into yile nokwenza nento yoba abantu umzekelo wayeclose nomswazi. Now that umswazi akasekho abantu noba bebephansi komswazi okanye nabo besondelene nomswazi all of a sudden so ke kwazi uMalema into bathi imigulukudu nani kube ngathi ufuna ukuzibhebhetha okanye ukuba distance ukuthi ngelo xesha elo ingathi babephila bonke. Ake wayitsho wathi nje njoba ingathi uMalema wathetha into kanti bekehlala kuma backroom uMalema kaMzoti ebevuka nango-12 aququdeka baleke uba ngabe umswazi uyambiza into nje ngathi zinjalo nje bafethu. So ke uMalema uye wathatha uKenny Kunene naye wambhekisa ecourt. Hayi ke ekaKenny Kunene icase iscrap offiwe because kuthiwe nje ingathi into emaphepha khona afakwe late nje istory sakhona nje ingathi asicaci ncam kwela cala. So ingathi ke isacinyiwe icase okwangoku but ke yakhona into engathi bazaphinde babe nenjongo zokuphinde bafuna uba maye re-enrollwe futhi la case liyana. So ithi le nto ngasazi siqhwaga ndithi so kazidelelele bona sebeyenzile loo nto begqithisa nje umntana ebhedini. So leya ingagara ndiyarhalela ukuyibona uba kuzaphethe kwenzekeni ngala case kaKenny Kunene because ngoqhude maningi zindala zombini. So ndizayifaka ke ividiyo kaKenny Kunene eyenze into yoba uKenny Kunene abe nayo usezabuthini usezamana ngene ephume ezicourt noJulius Malema. Hayi Julius Malema has been convicted, he has been found guilty, he's a criminal. He had an unlicensed firearm. But nobody is addressing Julius as such. But the people that we don't know what they do, we want to label them. We don't wait for the court to finalize the case. Then we can say, this man is a criminal. I did not resign because I did anything wrong. Yeah. I resigned so that my name can be cleared because there are bubble mouths like Julius who was already rambling. But they will talk to Julius about this matter, So
The DA was, so I said, no, party, let me resign. The party said, look, resign as the MMC. I said, let me also resign as a councillor. Let the investigation take its course. You know, Julius is calling this man Molefe names. But what is interesting is that the man who is late now, who was the businessman of Molefe, Julius would drive at 12 midnight, at 2 o'clock when that man calls and drive to his farm. No ways. Drive to his farm. Who's the man? Mswazi. Oh, yes, the late. Julius will drive to his farm. Dino Gang, the farm in Dino Gang. Yes. Whoa. After Venterfeld. You. Julius will leave the back room here of Mazoti and drive to that man's house. Julius paid protection, I don't know from who. Who's Mazotti? Now, this man and that man were friends. They knew each other. So now that that one is dead and this one has a problem, you are now saying this one is this one is dead, this one is dead. That's hypocritical. He was right in their circle. He was right in their circle. Oh, wow. I was at the funeral of Mswazi because I am an MMC of transport. The taxi industry is my stakeholder. Oh, yes, yes. Yeah, it was yes, a big of course. taxi Yeah, boss. yeah, yes, Yeah. yes. And I went there. Julia spoke there as a friend of Mswazi. No way. He spoke as a friend. How do you then say the friend of Mswazi is now a criminal? Is this? Are you saying Mswazi was a criminal? You were in that circle. If this man was at Mswazi's house, you were there. He probably knows Molefe more than me. But in public, he's portraying a picture of a holy cow. It's like Kenny Gunen saying he was taking a journalist there. To take a journalist is not a secret operation. Who's that journalist? Who's that journalist? Why would you take a journalist to someone who just came out of prison, who's on bail, as an MMC? Now I'm very happy. You know, I dance even at night. Oh, things are looking good, Chef. We told you these things are criminals. They are nothing else but Mapantiti. He says he doesn't know that guy. He knows that guy. I know that guy. Not from a personal point of view. He's a well-known businessman. Until now, we knew him as a businessman. So, but I don't have a relationship with him like that, where I can call Patrice Motsepe or go to Patrice Motsepe's house or have tea at Patrice Motsepe's house. Take my wife to Patrice Motsepe's house. Patrice Motsepe's wife knows my wife. I don't know the guy like that. But for Kenny to behave like that in public office and say he doesn't know that guy, that's a lie. It's a pure lie. And that's how thugs 26, 28 gangs succeed. They lie. They think they can outsmart everyone. So, and they don't care whether you are convinced or not. They tell their story. It's done. But Kenny's story is not coming together.